En caso de que nuestra consola tenga un ruido molesto, desarmamos, vemos si la turbina está partida en el eje o en alguna de sus aletas. Esto hace que se desbalancee y produce un sonido fuerte e incómodo en nuestra consola. Bueno, en este caso nuestra turbina está partida. Voy a presentar la falla de que se parte la parte donde está el eje. Esto genera este sonido. Aparte también se pueden reventar las aletas. Esto causa desbalanceo y también ocasiona ruido. La otra causa de nuestra turbina es que se afloje esta goma. También se afloja y desliza y no gira la turbina.